Ur ttagad, ur ttagad. Mačči di ddra kra seqḍaɣ ajenwi-agi. Ur ttagad, yeḥfa. La yeqḍa. Atan tewweḍ-d nnuba-k. Ur ttagad, ur ttagad. Leɛmer d-tufiḍ aqelwac yettagaden bucic. Ur ttagad. Meɛna akka zzan tasa-w, ara zzuɣ tisiswa-nsen. Acu i k-yeḍran? Acu i k-yeḍran? Lxir kan a Jeǧǧiga? D lxir, ayen? Ayɣer akka yuɣal wudem-im d awraɣ a Jeǧǧiga? Ufiɣ-d lmegget deg ubrid, deg At Ḥwari. Wissen d anwa i t-yenɣan? Lmegget deg ubrid? Ayen akk i yi-yeswehmen d akken yesɛa inezḍen n uqelwac deg wenyir-is. Inezḍen n uqelwac? Neɣ ur kem-yuɣ wara a Jeǧǧiga? Ur yi-yuɣ wara a Werda, ur yi-yuɣ wara, ur yi-tumineḍ ara. Dɣa tagi, azekka ad tt-id-xedmeɣ deg ujernan. Aqelwac n at laxert yenɣa yiwen deg At Ḥwari. Ẓriɣ ur yi-tumineḍ ara, amen neɣ qqim. D kemm ur yi-numin ara. Tura ad d-gerrzeɣ yiwen n l'article ad twehmeḍ. Ɛeslama-nwen. Allah yesselmek. Akka tḥemmleḍ iman-im. Si lakul kan ar dagi. Ad testeɛfuḍ cwiya. Wagi umi qqaren medden aseyyaq. Wagi qqaren-as medden asbeḥruri. Leḥyuḍ akk rkan. Tiɣemrin akk ččurent akk d aseṭṭal n luja. Ǧǧemt-aneɣ daɣen-nni, ah. I tura meqqar truḥ ad d-tawi lqeḍyan-nni yersen deg ubrid. Ur terri ara tmara gar-as arni d-yawi. Ur zmireɣ ara ad d-tawiḍ weḥd-m. Aya, ma si Ǧamila ad kem-id-tɛiwen. I kečč atan d as-ṭṭixer si lakul. Aql-ik si ddunit nettat ur terbiḥ ara. Ayɣer ad ṭṭixer? Ayen akk ad rnu si le centre ad taf ar zdat. Ad teḥfeḍ si le centre. Teḍher-iyi d tajenyurt. Tmessel tibuqalin. Werda! A Werda! Anɛam a yemma. Ayen akka tkemmleḍ iman-im a yelli di texxamt, ɛni teɛyiḍ? Ala, leqraya i la qqareɣ. Ahat tmeččeḍ wallen-im si leqraya a yelli. I testeɛfuḍ cwiṭ. Ila tura d aya. Yiwet ad tt-id-stixreɣ si lakul, tayeḍ-nni ala. Ad taweḍ yiwet d yelli, yiwet mačči d yelli. Uma staxreɣ si dinna ad wten imdanen din. Ad truḥ Werda ad aɣ-d-teg imensi. Werda, ruḥ a yelli ad aɣ-d-tgeḍ imensi, ruḥ. Acuɣer ad d-teg Werda d imensi? Ila illa. Tella Jeǧǧiga, ad tettḥulu aman n ṣṣabun am imekbes. Umi k-tiwḍa, la telhi d imensi. Telha-yaneɣ d useḥluli n waman n ṣṣabun. Tura ɛeggelleɣ ma ččiɣ-tt. Mi ṣṣbeḥ ad treqqem tibuqalin di le centre, mi d-tewweḍ s axxam tesɛa abugaṭu. Am ɛemti deg-s ad ɣ-teffeɣ imi yewhem ma neṭqeɣ-tt-id. Rǧu Jeǧǧiga, nekk ad t-id-ixedmen, yeshel. Ruḥ ad testeɛfuḍ a Werda, teɛyiḍ. Anef-as, nekk ara d-ilhin d imensi. Dayen, kfiɣ. D acu s-xedmeɣ? Ma yecqa-yi, ma yak i yuran deg unyir. Mazal-iyi wagi. Wagi. Wagi, aha. Arwaḥ. Ur ttaggad, ur ttaggad. Ur ttaggad, amek medden akk ad k-ttaggaden, kečč ay tettaggadeḍ. Ur ttaggad, ur ttaggad. Dayen, ruḥ ad tekkseḍ tura ɣef yiman-ik. Nekk akk i d-ẓriɣ dagi d amezwaru, wehmeɣ d acu yeẓran di lqaɛa. Anwa akka deg-wen i t-yufan d amezwaru? D nekk. Amek armi tcikkeḍ d aqelwac i t-inɣan? Tufiḍ-d din aqelwac? Ur skiddibeɣ ara, ur d-ufiɣ ara aqelwac. Acu tennam ihi? Anwa i t-yenɣan? Izmer lḥal d walbeɛḍ imeksa. Amek armi tcikkeḍ d ameksa? Tufiḍ din ameksa? Ur d-ufiɣ ara. Amek armi tcikkeḍ ihi? Ila lɛebd. Llan ineẓḍan n uqelwac. Iban d ameksa yesɛan aqelwac. Yella wayen teẓram nniḍen? Ara ka testeqsayeḍ aṭas. Yettili melmi tagi? Ala, ala. Nekkini d taneɣmast, ttaruɣ deg yiwen ujernan. D taneɣmast? Yallah a Muḥuc, ad nruḥ, yallah. Qbel ad d-telḥeq fell-aɣ la police. Tagi, tebɣa ad ɣ-tebbaṣi. Ad tečč iqerrayen. Smeḥt-iyi ihi. Tesliḍ acu akka iḍerrun akk a Racid? Ass-agi ad d-aruɣ yiwen n l'article ad twehmem. Aqelwac n at laxert. Yenɣa yiwen deg At Ḥwari. Yerna yenɣa wayeḍ. Wayeḍ deg At Welḥaǧ ṣṣbeḥ-agi. Mi s-zzin lɣaci walan ineẓḍan n uqelwac ɣef nyir-is. Tufa-t-id Jeǧǧiga. Aru-d, aru-d. Wissen kan ma ad d-taruḍ lḥaǧa fell-i. Ay d-xemmen deg ujernan. Acu ad d-iniɣ fell-ak a Racid? Di ẓriɣ nekkini. Ad d-taruḍ Racid akked Werda am umcic akked uɣerda. Neɣ ad d-taruḍ Racid yettraǧu-tt am win yettraǧun Rebbi. Neɣ d akka yaxir. Ad d-taruḍ Racid ihedder ɣef tayri, Werda thedder kan ɣef uqelwac n at laxert. Tɣileḍ d nekk i k-yugin a Racid? D kečč ur neqsid ara. Ad m-d-iniɣ. Jeǧǧiga d weltma-m? Ah, d weltma. Amek i tt-tessneḍ? Ssneɣ kan allen-is. Teɛǧeb-ak? Wala zga tḥwala lmegt-nni. Muqel-as, muqel-it, teẓra belli d weltma. Lḥun, lḥun. A taqcict, a taqcict, arwaḥ-d. Tessneḍ axxam n Ḥemmu? Ih, ssneɣ. Siwel-as kan a yelli, siwel-as. Ɛeslama. D kečč akka yettnadin fell-i? D kečč i d Ḥemmu? D nekk. Nekk Si Saɛid. Ɛeslama. Ah, di ṭṭerf n ddunit i tzedɣeḍ. Ur k-ufiɣ ara mi ttcerwaɣ merra. Semmeḥ-iyi ad d-rseɣ. Iyya ad tedduḍ s axxam, ad tesweḍ lqahwa, ad testeɛfuḍ. Nniɣ-ak ur ttesseɣ ara lqahwa a Ḥemmu. Sɛiɣ aṭṭan n sskeṛ, ixeddem deg-i ccɣel-is. Ad ǧǧeɣ ṭunubil dagi, ad nruḥ ad nḥewwes ciṭuḥ ar din, ad d-nuɣal. Ad nruḥ. Ah, terwam lexrif dagi a Ḥemmu. La, la lexrif, la azemmur. Ayla Rebbi yuɣal i Rebbi. Zzit tuɣal s asɣar. I tura ad nwet da, ad nernu da. Ad nekkat kan deg ilmeẓyen-agi bɣan ad alin s igenni. Nekni seg wasmi d-nekker di lɣerba, neǧǧa yakk tamurt-agi. A keččini, ur tjaḥeḍ ara a Si Saɛid, lukan d albaɛḍ nniḍen, ya ḥlil a Rebbi. Nniɣ-ak, awal i t-iferrun d awal. Nekkini qesdeɣ-k-id ar nnesba. Sliɣ tesɛiḍ yelli-k yewwḍen tizi n zzwaǧ. Lemmer ad k-iniɣ, ur tt-ssineɣ ara. D mmi i d iyi-d-iceyyɛen. Tura, ncallah, ur d-isneḥcameḍ ara ma qerbeɣ-k-id ar uxxam. Ur d-yi-d-terriḍ ara a Ḥemmu. Tamezwarut, ad d-nesteqsi. U tis tnayen, nekkini sɛiɣ snat yessi, Werda akked Jeǧǧiga. Ur ẓriɣ ara anta i teqsed deg-sent. Tura d-nɛedda deg-s, nniɣ-ak ur tt-ssineɣ ara. Nnan-iyi-d kan d yelli-s n Ḥemmu, ur ḥewwseɣ ara ad fehmeɣ. Tura ṛṛay amezwaru atan ɣer Rebbi, tin yernan ɣer-s ar ɣur-k. Ɛeddi a Si Saɛid ad tesweḍ, ɛeddi. Isemmaḍen. D acu d lemṭur-agi ur nesɛi lmeɛna deg aṭač d aqerruy-ik? D asaru-agi i d-yesrun. Skud akka werɛad k-kcimen lejnun ad ixẓer Rebbi, yeɛni ta tsellkeḍ. Aniɣer akka Werda? Ruḥ, ruḥ ad nessenteḍ ajeǧǧiḍ-is, ruḥ. Anda tella tullas-nni? Fkiɣ-tt ad zewǧent. Atan kecment taxxamt. Imi ara kem-id-sferḥeɣ, tura ad d-xeḍben yiwet seg-sent. Testufaḍ-d ad tettqeṣṣir. Waqila terbeḥ-d di diminu. Ẓriɣ ttqeṣṣireɣ di lecɣal-agi a yelli-s n medden. Seg wul-iw ara m-d-heddreɣ. Efk-itt, efk-itt. Ameɛna ur d-nniɣ ara ad d-ixeḍben Jeǧǧiga. Ɛawed tura swa lqahwa, ad am-d-iniɣ. Jeǧǧiga! A Jeǧǧiga! Awer kan seww-d lqahwa i baba-m. Ha-tt-an Jeǧǧiga la tettcekkireḍ. Ziɣ tisiqqas-is ddaw tmurt. Jeǧǧiga-nni bɣan-tt akk medden. Kukran kan ad d-qerrben ɣur-s. Ṣṣifa, lefhama, leḥdaqa. A wi kem-icekkɛen a tislit. Aha, sani neɛdel wi k-tt-id-ixeḍben, mačči ma ssufɣeḍ-aneɣ-d lbaj. Cfiɣ ɣef win ad d-iceggɛen ɣur-i. Isem-is Si Saɛid. Yesɛa mmi-s Racid. Racid? Amek, tessneḍ-t? Kul ass ad d-ittɛeddi ddaw uxxam. Yal ass acu n tkeṛṛust ara d-yawi, ma yella daɣen d winna? Ula d nekkini steqsaɣ-d fell-asen. D tafamilt n lɛali, yerna d-qqareɣ d imerkantiyen, ur ẓrin ara d acu sɛan. Amek, amerkanti am winna ikna-d iman-is ar Jeǧǧiga? Ur am-d-nniɣ ara ixḍeb-d Jeǧǧiga. Nniɣ-am ixḍeb-d yiwet si yessi. Ma am-heddreɣ, smeḥsis. Attan ihi. Ẓriɣ Werda bɣan-tt akk medden. Yelha Racid, meɛna ula d Werda d taxatemt. S leɛqel, s leɛqel, ad am-d-sfehmeɣ. Ẓriɣ Si Saɛid, ini-k ad iyi-tefkeḍ yiwet si yessi-k. Nniɣ-as anta? Ini-k mačči d t-ssneɣ. Yeǧǧa-yi iruḥ. Imi d Racid, iban kan d Werda ara d-ixḍeb. Awah, d Jeǧǧiga, ad as-d-nheggi iceṭṭiḍen. D nettat i imeqqren, u yernu ḥemmlen-tt akk imdanen. Iban d nettat. Ihi muqel san. Uma d Werda txuṣṣ, ur tt-bɣin ara akk medden. Ur am-d-nniɣ ara txuṣṣ Werda. Nniɣ-am-d meẓẓiyet. Asebbaḍ-agi yeɛǧeb-iyi. Akken d ḥṣiɣ d-izgi yelli, a tawa. Acḥal i tettrusu? 37. Tagi 37. Ihi, a tawa, ma teɛǧib-t, ad tt-id-rreɣ. Ulac uɣilif a yelli. Ṣaḥit a mmi. Ruḥ ad tt-id-rreɣ cckeɛ-agi. Ini-as ṭṭfeɣ-kem a lǧu. Mreḥba yes-m. Mreḥba yes-m lxir. Amek akka tefkam Jeǧǧiga ur aɣ-d-tenniḍ ara? Ɛeslama-nni. Labas. Ṣafi. Amek akka tefkam Jeǧǧiga ur aɣ-d-tennim ara? Xuḍi nekkni ma nserkeb ula d tawwurt ad ken-id-neɛreḍ. Atan a Taɛza, ur nefki ara Jeǧǧiga, suffɣem-d kan ddiɛaya-agi. Nesla kan Racid n Sidi Saɛid yebɣa-yaɣ i nesbeɣ, ameɛna ur d-yessefhem ara ma d Jeǧǧiga i yebɣa neɣ d Werda. Iban-d Jeǧǧiga ara yebɣu. Tamezwarut ad ṣebḥent tiziwin di leɛmer, tis snat nettat i imeqqren. Mačči d tefkem tamecṭuḥt, teǧǧem tameqqrant. Teẓriḍ kan ilmeẓyen-agi n tura ttugin ad aɣen tizgiwin-nsen. Yernu sɛan lḥeqq. Mtif ad iwali urgaz tameṭṭut wala ad ilin tizgiwin. Yernu teẓriḍ nekkenti s tira, nekkenti ara iɣellin zik. Nitni ad d-qqaren mačči d cwiṭ ay sɛan. Lameɛna ula d yessi-m ur xuṣṣent ara, ladɣa Jeǧǧiga-nni. Ma tgeḍ di tiṭ-im ur tt-tettḥukkuḍ ara. Ad ten-iserbeḥ Ṛebbi d ayaki. Ncallah. Muqel-iyi kan tisebbaḍin tixfifanin a mmi di leɛnaya-k, zzen iḍarren-ik. Maɛlic a yemma. Amenḍar ma zzenziḍ, ṭṭfen i k-d-fkiɣ akken. Urɛad a Nna Lǧuher, azekka ad ṣubbeɣ ar Draɛ Mizan, amar ad tt-zzenzeɣ. Lameɛna ḥder tukerḍa, ɣas twalaḍ lqum-agi, amek? Annaɣ a Nna Lǧuher, seg wasmi i t-id-tefkiḍ, ur gganeɣ ara. Wehmeɣ amek ttidiren akk wikad akka yesɛan. Ahat ur gganen ara msakit. Taguni-inu taggara-agi, am tin n wewtul, zgant wallen-iw llint. Ad k-iḥrez Ṛebbi a Kayra, seg-i tezwar zik, yemma-k ad tt-iṛḥem Ṛebbi, d tamerdedduct. Tecfiḍ asmi k-id-tawi leḥwal akka d amecṭuḥ, tetteddu tcennu. Teqqar-d mi ara d uɛessas, Jeǧǧiga ad tt-yaɣ Gayras. Ma tura teqqimeḍ akken ya a mmi. Anta ara iqeblen a Nna Lǧuher? Ad tettwaliḍ, win tufiḍ ay iceggeɛ, win tufiḍ ay yesseqdec. Ad xeddmeɣ akk tazmert-iw, ur qḍiɛeɣ ara. Tɣiḍ ad tihiɣ fell-ak, ihi ad tihiɣ ula ɣef yemma-k di laxert. Ata lqeḍ, ata uqamum, xḍeb-itt-id, ẓer ma ur d ak-tt-fkiɣ ara. Ameɛna sel-iyi-d mliḥ acu ad ak-iniɣ. Xḍeb-itt-id di ssmana-agi, neɣ ma ur tt-id-ixeṭṭeb yiwen, nekk ad as-tt-fkeɣ. Tili-k tegzem-ik zzit. A Gayras, ḥder-ik ad tettuḍ acu i k-d-nniɣ, ah? Ma la tsuqeḍ ara ɛziz, uɣal-d ad ak-ceggɛeɣ. Ih akka. Dayen tura berka imeṭṭawen a Jeǧǧi. Neɣ alamma ččant-d wallen-im seg imeṭṭawen. Ur tebɣi ara ad yi-tefk i Racid aydeg tanef. Acuɣer ad yi-tefk i Gayras ad yi-tezzenz am ikerri? Iwakken ma d-yas Racid ad s-tini Jeǧǧiga fkiɣ-tt. Ma tella Werda. Ad s-tefk Werda. Werda i d udem n rrbeḥ. Mačči am nekkini, lhiɣ kan i tarda n leḥwal. I kemm, ayɣer ara tqebleḍ Gayras? Meḥsub ur tesɛiḍ ara inexḍaben, neɣ arrac n taddart irkul bɣan-kem? Dayen, ur d-cliɛeɣ ara fḍiḥa, ur d-cliɛeɣ ara. Teqqur tasa-w, iduz weksum-iw. Axir ad qebleɣ Gayras, wala qqimeɣ deg uxxam am wagi. Acuɣer i yi-txeddem akka-agi? Acu i k-xedmeɣ a Rebbi? Aha dayen tura. Sfeḍ imeṭṭawen, ad d-kecment tlawin s axxam. Gayras ulac acu s-d-ssukkseɣ. Meɛna bezzaf. Qedceɣ ad d-iḥnin ulac. Ṣebreɣ ulac. Susmeɣ ulac. Zzwaǧ-iw, ma zzwaǧ-iw textar deg umkan-iw. Meɛna, baba-nni kan ur bɣiɣ ad s-sserfuɣ. Wamma yemma. Ula d Gayras ur ixuṣṣ ara. D taswiɛt i igan akka, ayen yufa ad t-yexdem meskin. Yelha neɣ ur yelhi, akken yebɣu yili, xas d aɛeṭṭar ad t-qebleɣ. Awi-d kan ad ruḥeɣ seg uxxam-agi. Dayen ɛyiɣ. Ttif ṣṣber yir imensi, ttif laẓ wala tamɛict am tagi. Anda teẓriḍ, ahat mi ara temlilem ad txedmem axxam. Ẓwer ɣef yiman-im, Gayras mačči d afenyan. I latay-nni, melmi akka ɣ-tt-id-tessawḍemt? Waqila si Tamanrasset ara tt-id-tawimt. D nekk ara sent-yawin i tlawin-nni n latay, ma ulac ad faqent belli tettruḍ. Waqila tzeɛfeḍ mi n-ɛeṭṭleɣ a Racid. Ala, ur zeɛfeɣ ara. Tzemreḍ ad tuɣaleḍ ad ternuḍ ciṭ. Ur d-iyi-d-testeqsayeḍ ara acu i yi-yeṭṭfen. D aqelwac n at laxert. Ala. Ass-agi d Berzidan i d-iɛeddan, yexdem kra n ddḥis deg ubrid, ad twehmeḍ. Atan tesɛiḍ d acu ad d-taruḍ deg ujernan ass-agi. Berzidan iḥbes akk ddunit. Wagi ɣas ma yella uriɣ-t-id, ur t-id-xeddmen ara deg ujernan a Racid. Ur ttuɣal ara d nniya. Ihi aru-d aqelwac n at laxert. Aqelwac n at laxert iḥbes akk ddunit. Kker, kker, kker. Lḥu. Amek? Jeǧǧiga, tefkam-tt i Garas? Temneɛ yak? Muqel kan tura ma tebɣiḍ-iyi neɣ ala. Ah, muqel kemmini ma tebɣiḍ-iyi. Anwa i k-d-yennan ur k-bɣiɣ ara, Racid? Ur d-tecliɛeḍ ara deg-i. Lehḍer-agi yal ass, yal ass, ɣef uqelwac n at laxert. Dayen, ur ttuɣaleɣ ara ad k-t-id-adreɣ. Yax d aya. Ad ǧǧeɣ wid teɛna temsalt, d nitni ad d-yafen anwa ara ineqqen. Wid teɛna temsalt ad d-afen anwa ara ineqqen. Ziɣ mazal nniya di ddunit-agi. Wid teɛna temsalt ad d-afen anwa ineqqen. Ay tecbeḥ tebḥirt-agi-inek a Garas. Awah, ala a Jeǧǧiga. Ini-d i tecbeḥ tebḥirt-agi-nneɣ. Acu tcakkeḍ a Waɛli? Wagi ixedmen tadyant-agi, d amdan dɣa wagi? Ur cikkeɣ ara d amdan, a Ɛli. Awah, wagi mačči d amdan. D aqelwac. Acḥal ẓẓay uqerru, tweɛreḍ i lefhama. Ih, bɣiɣ ad ak-d-iniɣ, lɛebd-agi ay ineqqen kan akka, mačči d lɛebd. Ula d nekk, akka i d-nniɣ. Nniɣ-d mačči d amdan. D aqelwac. Amek akka d aqelwac? Sefhem-iyi-d amek ara tewweḍ tmussni-inek. Ineẓḍan-nni yersen ɣef nyir-is. D aqelwac neɣ ala? Uqelwac. Ihi. I win yemmuten, d D amdan neɣ ala a Waɛli? D amdan. Ihi, iruḥ-d umdan, yewwet-it, yenɣa-t, d aya. Ala. Iruḥ-d uqelwac, yewwet-it, yenɣa-t, d aya. Lukan ad txedmeḍ taqerruct-ik, yella wasmi i teẓriḍ aqelwac yeddem-d amrar? I keččini, yella wasmi i teẓriḍ amdan yesɛan imeẓẓan n uqelwac? Nniɣ-ak, d amdan i t-yenɣan, ulac deg-s ccek. A nekk nniɣ-ak d aqelwac i t-yenɣan, ulac deg-s ccek. I tura a Waɛli, yerḥem baba-k, ad nruḥ ad nnadi ɣef medden neɣ ad nnadi ɣef uqelwac? Ad nruḥ ad nnadi d aya. Meɛna nekkini ẓriɣ d aqelwac ara ineqqen. Garas! A Garas! Muqel kan taqbuct-agi ma tecbeḥ. Telha. Anwa i m-islemden akk annect-agi n rrqem a Jeǧǧiga? Centre i tt-id-lemdeɣ. Telha, neɣ? Ah, telha nezzeh, tgerrez. Awi-tt, zzenz-itt ihi. Nniɣ-ak, awi-tt kan, ahat ad tafeḍ wa tt-yaɣen a gar-as. Amek? Tenneɛtabeḍ akk deg-s annect-agi, nekk ad tt-awiɣ ad tt-zzenzeɣ a Jeǧǧiga. Anef-as i tagi a Jeǧǧiga, err-itt di ṭṭerf. D tagi txedmeḍ d tamezwarut, ur ilaq ara ad tt-zzenzeɣ. Ur nesɛi ara d acu ara nečč a gar-as. Ur nesɛi ara d acu ara nečč. Awi-tt kan. Sɛiɣ cwiṭ n leqrar s wass ara d-qḍuɣ. Ma tebɣiḍ ad d-ternuḍ tiyaḍ ad tent-zzenzeɣ. Ma d tagi, ala, ad teqqim kan i nekkni. Anta ara tawiḍ a yemma? Anta? 15000 i teswa. 30 100. Tecqa-yi, d tagi i d ad ččeɣ. Ah, aɛṭik ṣṣeḥḥa. I kemm a yemma? Ad awiɣ lḥaǧa umi zemreɣ, ad awiɣ tagdurt n netta. Am kemm am terfiqt-im, 30 100 i teswa ula d tagi. Ihi, a mma ɛezza, yelha. Ad ibarek Ɛebbu. D acu xuṣṣen? Axir a yemma. Atan uɣaleɣ-d am akka iɛedda. Iwiɣ-am-d tacmuxt-nni twulfeḍ tettaɣeḍ seg-s, tenniḍ rnu-yi-d tayeḍ, ata iwiɣ-am-d abrid-agi. Bismillah. Xir fell-awen. Azul fell-awen. Azul. Azul fell-ak. Awi-d kan tabuqalt-nni ad tt-ẓreɣ. Attaya. Acḥal akka teswa? 60000. 60000. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yassalam. U yerna lxeṭṭa tayeḍ asmi ad d-uɣaleɣ, ayen ad d-tawiḍ nesla ɣef ddemma-nu, tenza. Ax, dagi ad iyi-tafeḍ. Maɛlic, yassalam. Ǧǧiɣ-k di lehna. Mazal-ikem ad treqqmeḍ a Jeǧǧig? Nzant akk tigi i k-d-xedmeɣ. Nzant akk. Ihi yelha mi d-rniɣ akk tiɣlin-agi. Iɛedda-d yiwen s tkeṛṛust. Yenna-k tikkelt nniḍen ayen akk ara d-tawiḍ, ad t-awin. Yah, n wansi-t wagi? Iwaḍiyen, yesɛa lluzin di Burǧ Mnayel. Amer ad d-nseggem cwiṭ taxxamt-agi-nneɣ. Ih, zik i mmuten imawlan-iw a Jeǧǧiga, d aya akka i yi-d-ǧǧan. Acu akka a Jeǧǧiga? Mmektaɣ-d yemma, yerḥem Rebbi. Jeǧǧiga! Jeǧǧiga! Ahat yella usemmiḍ di berra. Yekkes udfel yerna kemm thelkeḍ. Ad ḥluɣ a yelli, ad ḥluɣ. Ur ttagad. Melmi ad d-yaweḍ baba, ad kem-yawi ɣer ṭṭbib? Ur yettɛeṭṭil ara ad d-yaweḍ a yelli. Ugadeɣ ad nruḥ ɣer udfel. Akka i temmut yemma. Baba iɛawed zzwaǧ, yuɣ Lǧuher. Saɛd Werda. Amulli ameggaz a Jeǧǧiga. Seg wasmi d-luleɣ, ur yexdim yiwen l'anniversaire. A yemma, ẓriɣ. Rwaḥ ad nruḥ, lameɛna mazal cwiṭ. Ẓriɣ Kanada ay axir. Lameɛna ulamma nruḥ ɣer Fransa yelha. Yerna ma sɛiɣ lekwaɣeḍ ad d-aseɣ ad kem-awiɣ. Anda la tessawem ṭumubil a Werda? Ad gezmeɣ ad m-d-awḍeɣ a yemma. S anda truḥeḍ a Racid? Ad ruḥeɣ ɣer lmatch. Yenna-yi-d Farid Micli lmatch igerrez. Ur kan tɛeṭṭleḍ muceq. Mulac aqelwac n at laxert, kemmel-as-d kan. Ad nɛeṭṭleɣ. Tameddit ara leɛbeɣ. Kemmel-as abrid ma d-uɣaleɣ teẓriḍ amek. Ma yesteqsi-kem-id baba fell-i, ɛass axxam-nneɣ. Ḥder-as ad iruḥ ɣer lmatch. Acḥal tacmuxt-agi-inek a winnat? Nzant. Ayen akka, si ṣṣbeḥ akka i ttabaɛeɣ akken ad aɣeɣ yiwet tecmuxt. Ah, nzant akk. D gar-as, niɣ? Ih, d nekk i d gar-as. Wwiɣ tiqbucin akka i d Dda Arezqi. Yenna-k ad tent-aɣeɣ yakk. Sers-iten, sers-iten. Tura ssiwleɣ ad d-iruḥ. Kecmet. Ɛeslama-k a Gras. Ɛeslama a Dda Arezqi. Atan wwiɣ-ak tiqbucin-nni. Ad k-steqsiɣ ma ulac uɣilif. Ini-d wi k-ixedmen tiqbucin-agi. D lɛali-tent. D tameṭṭut-iw. Nettat i ten-ixedmen s ufus-is. Tesliḍ? D tameṭṭut-is i tent-ixedmen. Ya nniɣ-ak, tura tigad-agi d-wwiɣ nzant akk. Meɛna ad xedmeɣ yiwen n ssuq akk yid-k. Ala, semmeḥ-iyi a Dda Arezqi, nekk xuṣṣeɣ. Tura ma yella d leswaq-agi imecṭaḥ, aql-i da, neɣ ma ulac, ur zmireɣ ara. Siweḍ-iyi deg wawal, ma yella ur k-yeɛǧib ara wayen akka ak-d-iniɣ, ur inni ḥedd i ḥedd. Ruḥ, aql-ak nesmeḥsis-ak. Tameṭṭut-agi-inek, tessen ad texdem tibuqalin, u tessen ad tent-terqem. Lemmer ad tt-id-tawiḍ ar lluzin, ad s-d-fkeɣ timacinin, u ad s-d-rnuɣ kra n tullas, ad xedment yid-s. Ad sent-tesseḥfeḍ amek ara reqment, ad tuɣal d tamɛellemt, ur treffed, ur tesrus. U yerna, ayen akkenni ara texdem, mnaṣef. Yelha, yelha. Ad s-iniɣ ma teqbel. Yelha. Ur d ak-d-kfiɣ ara awal a Gras. Ya nniɣ-ak, d kečč ara yerreɣ ad d-sskaneɣ sselɛa i wid ara yaɣen. U yerna, ur tettbabbaḍ ara akk annect-agi n sselɛa ɣef tuyat-ik. Ad tettawiḍ kan yiwet neɣ snat s tkeṛṛust n lluzin. Melmi ara nebdu ay amɛellem? Am ihwa-k s uzekka. Ihi akka, qqimet di talwit. Rǧu, rǧu! I tigad-agi d-tiwiḍ, ini ad k-tent-xellṣeɣ neɣ ala? Icebba-yi Rebbi, taqerrabt-inna teɛmer a Dda Qasi. Teɛmer? Aṭas i nessaweḍ ar dinna. Ala, ur tefhimeḍ ara a Dda Qasi. Leɛca, walaɣ aqelwac ikess sufella n tmeqbert. Ad t-ixzi Rebbi, inɛel-it. Muqel acu txedmeḍ armi k-id-iɛad Rebbi. Salam ɛlikum. Salam. Ass-agi zwareɣ kem-id-ẓreɣ a Ḥmiṭu. Tezwareḍ-iyi. Nekk mi yemmut ay ẓriɣ. Nekk uqbel ad yemmet, ẓriɣ ad yemmet. Win neẓra-t akk, ad nemmet yakk. Tewwḍeḍ s axxam? Wwḍeɣ, sani tekkiḍ? Ad k-waliɣ dinna. Ah, amek i twaliḍ gar wannect-nni akk n lɣaci a Muḥuc? Tfehmeḍ-t-id kan ata anwa akka yemmuten? D baba-s n Racid, win i d-iɛeddan s ṭumubil-nni yelhan. Baba-s n Racid, argaz n Werda n Ḥemmu. Ḥemmu, neɣ baba-s n Jeǧǧiga? I baba n Ḥemmu i yemmuten, Si Saɛid. Ṣafi yemmut Si Saɛid. Ufan inezḍan n uqelwac ɣef udem-is. Inezḍan n wetrin ɣef udem-is. Ad lmut Rebbi i yemmut. Aṭas aya kan mi yehlek sskeṛ, s ddwawi i ileḥḥu. Ad t-yaɣ Racid ihi. Yessi kan a baba-s ur ixeddem ur ireddem. Ad s-tqerrbeḍ deg ufus-is. Yelha uxxam. Ameɛna ma yella acu txedmeḍ ssaɛa am tagi ma ur tḥewwseḍ ara akken tebɣiḍ. Ruḥ ad teffɣem ɣef yiman-nwen ar tmurt irebḥen. Xas ur tettɛeṭṭilem ara dinna, meɛna ad tḥewwseḍ ad tekkseḍ ṭṭiq n lxaṭer ad d-tuɣaleḍ. Ur ẓriɣ ara kan acu akka t-yeṭṭfen. Acḥal ayagi i d-yeqqar mazal-iyi yiwet tɣawsa ad tt-id-qḍuɣ. D acu-tt tɣawsa-agi ad d-iqḍu? Ur m-d-yenni ara? Ur yi-d-yenna ara. Buh fell-am. I Jeǧǧiga tessaweḍ ar ɣur-s? Tixer-iyi kan si Jeǧǧiga i tt-id-ttadreɣ. Iniɣ-as tura s uxxam-is. Seg wasmi akka uɣen-d axxam ajdid, icebba-yi Rebbi teẓmek. Ala a yemma, Jeǧǧiga mačči d tin isemɣaren iman-is. Ilaq kan ad truḥeḍ ad s-tesɛeḍ axxam ajdid. Acu yellan deg-s? S Rebbi tura ad serseɣ tilifun-agi. Imi ameslim ḥaca ɣef Jeǧǧiga. Acḥal yewweḍ tura? 75. Ẓur di leɛnaya-k rnu-yaɣ-d kra. Jeǧǧiga. Anɛam. Ayen akk treqmem tumayen-agi yekfa. Ini-akent-d baba, ilaq ad d-ternumt tiwiyaḍ-nni. Ggal-as i s-d-yenna. Aha kan ad d-nernu tiyaḍ. Acu kan tikkelt-agi ad nbeddel rrqem. Kul awal s rrqem-is. Muqel kan, telha neɣ? Acu tt-igan telha? Tagi i d-iruḥen deg uqerru-s, tekkat-id rrqem. Axraẓ abaṭu. D tinna yelmi ay axir. D acciwen uqelwac. Ah, ugademt Rebbi s isem-am, ur aɣ-sbehdalemt ara. Tehder tselmadt Jeǧǧiga, steqsimt-tt. Ifat tessexṣar rrqem-agi dayen, amɛellem-agi iɣli ad yerbeḥ, ugadeɣ ad tekkat tessexsi. Ayen, d acu yuɣen rrqem-agi? Ur d-kkat waliɣ. Yelha, ur yexṣir ara. Dagi d tiɣerdemt, tiɣerdemt d ṭṭṣa, akka ttreqment tlawin si zik. Azul fell-akent a tullas. Teẓramt, tikkelt-agi ad neɛreḍ ad nbeddel ciṭuḥ. Bɣiɣ ad d-treqmemt am wigi. Tagi d nnuja. Nnuja, lmeɛna-ines d tuṣṣra. Ad aɣ-yefk Rebbi akk tuṣṣra. Ma d wagini d amulab. Wagi lmeɛna-ines am akken ma d-iɛawed yiwen talalit-is. Neɣ txeddem-it tmeṭṭut ma terbeḥ deg uxxam-is ajdid. Yella kra mu tesliḍ a Ɛli? Ur sliɣ acemma. Yella kra mu tesliḍ awal? Mu yeǧha Rebbi ad skiddbeɣ. Ma mačči d imeẓẓaɣ-iw i yeṭṭubnen, sliɣ i usmermeɣ. I tura, truḥeḍ ad tqelbeḍ amdan ara ineqqen, neɣ truḥeḍ ad tesmeḥsiseḍ i tɣeṭṭen? Ya Ɛli, d win ineqqen ara ttnadiɣ, d acu ara ttnadiɣ ihi? Mazal tumneḍ belli d aqelwac ara ineqqen? I kečč mazal tumneḍ belli d amdan ara ineqqen? Ma ala keččini a Waɛli, teshel taluft. Ad nruḥ ad d-naɣ aqelwac, ad t-narez, u ad s-nini i yimdanen d wagi ara ineqqen. Ula ma d amdan teshel taluft. Ad s-nini neṭṭef-it-id, yeɛreḍ ad yerwel nenɣa-t. I ṣṣura-nnes a Waɛli? D ṣṣura i d aɣbel. Annect-agi n tmeqbrin, a win i k-yehwan sekfel-it-id. Ad s-nini atah win ara ineqqen, ad t-walin medden ad amnen, ad t-nenṭel. Ata, han yesmermeɣ. Tesliḍ-as, d aqelwac. Sliɣ, sliɣ. D amdan ara yesmermuɣen yerra iman-is d aqelwac. Ruḥ ar t-id-ffeɣ. Addu! Addu zdat! A Mahmud! A Mahmud! Hadi kečči. Erza amdakel-ik. Ifassen-ik ar deffir keččini. Akbani! Ifassen-ik ar deffir! Err ifassen-ik ar deffir, i k-d-nniɣ. Sbedd iman-ik keččini! Sbedd i k-d-nniɣ! Senned ar ttejra! Senned! Sbedd iman-ik! Ḥerrek iman-ik! Ḥerrek iman-ik! Ḥerrek iman-ik i k-d-nniɣ! Senned ar ttejra! Ḥerrek iman-ik! Aḥerki yekfa. Ya Ḥmiṭuc, azzel! Taksi-inu yettazzal fell-a lǧanaza. Acu i wen-ixedmen akka? Acu akka i wen-ixedmen akka? D aqelwac. Ur ttakk ara awal. D amdan ur t-neɛqil ara kan. Muqel kan, ma llan ineẓḍan uqelwac ɣef nyir-iw? Ah, ulac, ulac. Ihi ur mmuteɣ ara. Ur mmuten ara a Ḥmiṭuc. Truḥ-aɣ lǧanaza. Lḥemdullah kan, ami tmenɛem si lmut. Awah. Ad ruḥeɣ ɣer la police, ad sen-awiɣ lfista i ten-ḍebbren iqerray-nsen. Taqbuct-nni n sers tecbeḥ. Wa Jeǧǧiga. Taqbuct-nni n sers tecbeḥ. Tecbeḥ, neɣ? Seg-m i d-tekkes ccbaḥa-is. Aha daɣen. D yiwen beqcic i yi-d-imlan axxam-nwen, Mebruk. Anwa akka? D weltma. Ah, weltma. Ɛeslama-inem, Werda, amek tettiliḍ? Labas, ur ken-yuɣ wara? Ur tettruḍ. Kan ruḥ kan. Wa Jeǧǧiga, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ aɣrum ad d-uɣaleɣ. Axir ma akka d-rewleɣ ay ibru, ad newlu lemmer i neqqimeɣ ay izlu. Ula d lbista-nni akken i tt-in-ǧǧiɣ di lqaɛa. Arǧu! Ɛeslama-inek a Racid. Uma argaz yeffeɣ. Werda d-ḍfer. Ikcem-d. Uma ḥader akka i s-teqqareḍ. I weltma-s i d-teḍfer. Mačči s axxam n medden i truḥ. Uma arwaḥ, ikcem. Werda, anda i teǧǧiḍ ajenwi-nni? Deg uxxam i t-id-ǧǧiɣ a Racid. Azekka ad t-tessufɣeḍ deg ujernan. Ufiɣ-d anwa ara ineqqen. Ufiɣ-d aqelwac n at laxert. Akka ara t-id-taruḍ s tira d timeqqranin. Lukan d ad t-id-tessufɣeḍ deg ujernan, ur d-ttruḥu ara ɣur Racid, ila ttruḥ kan ɣer la police. Mačči d nettat i iḍelmen, d nekk. Ilaq aṭas ur ma as-d-iniɣ. Imi i s-d-nniɣ teǧǧa-yi. Anwa i teǧǧiḍ a Werda? Ini-d kan ṣṣeḥ. Acuɣer i txeddmeḍ tigad-agi a Racid? Acuɣer? Acu i k-xedmen? Ẓriɣ acu s-teqqareḍ deg wul-im. Ad s-teqqareḍ acuɣer ur yi-d-yenni ara. Tura ad m-d-iniɣ acuɣer. Mkul wa akken yetmeḥḥen. Argaz n weltma-m atan iban. Zik i mmuten imawlan-is. Weltma-m temmut yemma-s, baba-s yewwi-d tayeḍ. Ma d nekk. Asmi lliɣ d ameẓyan, dduriɣ leɛnaya n baba d yemma. Tɛedda-d yiwet n tkeṛṛust. A Racid, ṛwaḥ kan. Ṛwaḥ kan, iḥwaǧ-ik wadi. Ma tessusmeḍ ad k-nerr s axxam. Ma mazal-ik ad tettruḍ, wellah ar di tezga ad tenseḍ. Ur ttaggad, ad k-nserreḥ. Aql-i ruḥeɣ ad s-tilifuniɣ i baba. Amek i tebɣiḍ ad s-iniɣ? Amek i tebɣiḍ ad s-iniɣ i baba-k? Ruḥ ad yi-yawi s axxam. Ad s-iniɣ ad d-iruḥ ad k-yawi s axxam. Ad s-iniɣ. Hey! Ssuma-tt-nni ɣef ayen nemsefham. Ur s-d-ssenqas ula duru. Ma yebɣa mmi-s, ha-t-in ikuḥ. Hey! Ur ttkeṭṭir ara yid-s lehdur. Ass-n kan i tunṭaḥ yemma, teɣli di lqaɛa tmut si lefqeɛ. Baba yeṭṭef-it sskeṛ. Deg ussan-agi kan i yemmut ula d netta. Ma d kemmini, semmeḥ-iyi ma nessaweḍ-iyi ɣer la police a Werda. Ma ssawḍeɣ-k ɣer la police, am win iwten iman-is s ifassen-is, neɣ am win isusfen s igenni uɣalent-d s udem-is. Ma ǧǧiɣ-k, ad ɛaceɣ s ukakru, umsen ifassen-ik d idammen. Werɛad i d-kfiɣ awal. Kra n wussan kan, ad n-wwin yiwen annect-iw, d tizzyiwin. Akken yeqqar lemtel, wa iɛerḍen tacriḥt n tsekkurt ur iqenneɛ ara. D acu netta yecfa fell-asen. Mi yemmeqqer, yerra-d ttaṛ-is. U yerra-yi-d ttaṛ-iw nekkini. Anda yella ṣṣeḥ, anda yella lekdeb? Ẓriɣ d acu as-teqqareḍ deg wul-im. As-teqqareḍ acu ixeddem ujenwi akked tdebbuzt di texxamt. D win i d-ifkan as-ten-ffreɣ. Acuɣer akka tessusmemt? Acuɣer? Kerheɣ tasusmi, hedṛemt! Aql-i ɣef yiri n wasif, ḥulfaɣ i ṣṣura-w tegres. A yemma, iẓri-w yebka, am umizab meɣres. Mačči d isefra yehwan, d lmeḥna i yuẓan s iɣes. Yemma taɛzizt-iw, yemma, win iḍsan deg ur ttyeɣ. Aql-iyi am ttejra d-iqelɛen send ɣer lkaf. Lɛewla, lɛezz d tfukki, yerra-yi lḥewj ar wecnaf. Lɛewla, lɛezz d tfukki, yerra-yi lḥewj ar wecnaf. Iruḥ ula d ikkes lxir, yufa leḥbab d imuḍan. Tasa-w tebḍa d iceqqir, bḥal lḥaǧa iɣusan. Ṣṣber-a yuli-d yettmektin, iɣab win k-igan leḥsan. Ṣṣber-a yuli-d yettmektin, iɣab win k-igan leḥsan. Allah, Allah, aḥnin-iw, ur yettru tasa tneggi. Allah, Allah, aḥnin-iw, ur yettru.